Haimena je tingchua ma i, zai kelum, namai railangbe ncheukeu zie 1 tingkum 2024, kam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge namai lut ge Bay of Bengal gene hang ze Bangladesh kedei benai West Bengal State ge wangbe Cyclone Remal na 3 deitaube gene tingrui ze hedui naibe gene ziemmena lungka hereume 1,88,148 riame la lei ze kacheu de lei. Zai ne Manipur ge namai lut ge tingrui ze hedui naibe, zai hedui lo ka'nchibe gene ziemmena chai chang dibe chuna hang medai chai chang de lei be bam kecham cham geu ze kacheu de lei. Zai Manipur ge tingrui ze hedui naibe gene ziemmename ki tew nsia ndibe ze du 24,265 riâ la lei ze kacheu de lei. Zai ne tingrui ze hedui naibe gene lungka hereume je nripatme bau rescue teamme ne operation tew ze mina 18,103 riame je nripat kai de lei, zai chuna penui relief campbe bam kecham cham 56 ge la lei ze Manipur gu Minister for Water Resource and Relief and Disaster Management Awangbou Newmai ne sa lei. Zai ne North East State Meghalaya, Nongpriang kelo under Sila Block ge tetibak peikeu zi 30 bam mai ge hemei meibe gene heki kena hemei ne mei nsia ni lei ze kacheu lei. Zai chige hemei meibe gene chuna mina hangkat â chai nchi chiak ta zai hemei ne mei chim nime mina hangchumme bau du chai de ra hangge numai de lei ze kacheu de lei. Zai chige police sipaime bau benai State Disaster Response Forceme ne chige hemei meikeu ze mei chim nime je nripat ra hangge penui lai kai ze chuna tâtew ze la lei ze kacheu lei. Zai ne North East State Assam ge du namai lut ge pebâm kecham cham ge tingrui belam gene chuna ziemmena hangserukme chai chang de lei ze acheu, zai hang 18me kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai ne Assam gu State Disaster Management Authority, ASDMAme ne sa ze Assam district pebâm kecham cham Nagaon, Karimganj, Hailakandi, West Karbi Anglong, Cachar, Hojai, Golaghat, Karbi Anglong zai Dima Hasao district ge namai lut ge Cyclone Remal na 3 deitau ze tingrui belam gene chuna ziemmename lungka hereume 1,99,856me lamui lei ze kacheu de lei. Zai ne Assam ge tingrui ze hedui naibe kang gene chuna lung hereume bamme ruage ze Cachar district gene kilang lei ze kacheu de lei. Cachar district ge 1,02,246me lamui lei ze acheu. Chipau chângge Karimganj ge 36,959me la lei ze acheu. Hojai ge 22,058me lamui lei ze acheu zai Hailakandi district ge 14,308me lamui lei ze kacheu de lei. Zai tingruibe gene helu tâtewme ne helu tew gai beibe hedui ne teitat tibe ze hectares 3,238.8 lei ze acheu de lei. Zai ne hekau na kahereube tingrui ze hedui naibe gene 234,535 lei ze kacheu lei. Zai ne North East State Manipur, ngkime kilangbe bam, pebâm yibe bam Imphal Valley ge, namai lut ge tingrui ze hedui naibe gene mpeunung, petingkum 41 kau ze kebabe electric ne nrup chat ni lei ze acheu de lei, zai penâu du chige kebabe electric ne penapeu du nrup chatbe gene kahezam de lei ze officialsme ne nzenai kepeikeu nalangbe hezie 31 rimai ge sa lei. Zai ne Manipur ge namai lut ge tingruibe gene nggeuki ramme leine ze hedui ntua ze peranchi kesang di de lei. Ngki mpui, mpuinung bezi Chanuka Mishra, petingkum 61, Kanglatombi, Manipur Kangpokpi District ge bam kau ze, tettibe bam mai tingchua nchat sena hi ge Sekmai nggeuki gene hedui peranchime ne teitat ti ze, nzenai rimai tingchua ge chipau nggeuki Sekmai Paro area gene pe gu kechaipum ngaudau kakdai lei ze officialme ne sa lei. Zai ne North East State Nagaland, Chümoukedima District, Chakroma Public Organization Hall ge nzenai peikeu zie 31 rimai ge Department of Health and Family Welfareme bau ne organize tew gai bei ze, Chümoukedima District Government Higher Secondary School ge kakteime leisiname je hero lu ze kedeirei tingmik ge ngkeumerua dei mak ra hangge peting die pat kaibe War No Tobacco Day observe tew de lei ze kacheu lei. Zai ne namai lut ge North East State bebam kecham cham Assam, Tripura, Manipur, Meghalaya zai ne Mizoram ge tingrui belam gene lunghereu ze bamme je pie gai lu ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai Union Home Minister Amit Shah ne sa ze Centralme ne nga gu lei ze kacheu de lei. Zaine chuna North East state pebâm kechâm châm ge tingruibe gene lung hereu ze bamme je governmentme ne pie ze ning tinggeu ze la lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne du nzenai rimai ge chuna North East state ge hedui naibe gene lung hereu ze bamme je ngau gai lu ze pelung sia de lei. Zai pa ne sa ze hedui nai ze lung hereu ze bamme North East state ge ndaikieme lameime je changbui tâne nga gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East state Assam ge kebabe electric luto chi kaksangbe ziegene All Assam Student Union, AASU, Dibrugarh ge bamme benai Lahowal unitme ne tettibe bamai ge protest tewbe program ze Assam Power Distribution Company Limited, APDCLme bau gu Dibrugarh ge office tâ ki suage tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige studentme bau ne chuna Assam state gu Power Minister pung ze bambe Nandita Gorlosa mi teleu lube ze du hemi ne ruto de lei ze kacheu de lei, Power Department teitatew chilakbe ziegene. Zai Indiaram ge mpuimi je kakeduibe lam gene MP tabam gene luto nibe peu Janata Dal gu leader Prajwal Revanna je nzenai rimai tingchu ge Bengaluru gu airport neilimbe tesau bam gene Germany kedei gene helat wang dai dege nîm de lei ze kacheu de lei. Zai chuna pechu kebang ge bang ra hangge, kebang ge lang gaibe ze ncheukeu hezie seruk riâ bang chang ra hangge kamkeu gai de lei ze sa lei. Zaine AAP gu convener zai Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal gu personal secretary Bibhav Kumar ne Swati Maliwal AAP lam gene Rajya Sabha MP tabam pung gu ze tewkakleube lam gene chuna pechu kebang ge bangbe ze hezie 14 ne bang du ra hangge kamkeu gai kakdai lei ze kacheu de lei. Zaine Karnataka state ge henaikum election results pat ra hang ziegene zai state gu Legislative Council election bam rabe lam gene ncheukeu hezie 1 gene seu ze vote seiloibe riâ kechangbe sak ze kamneube merua hezau zu ra hangge lun ra ma lei ze kacheu de lei. Zaine Karnataka state ge hezau sak ze kamneube merua zu mak ra hangge nam ze kamto rabe ze nemai ncheukeu hezie 1 gene chu ze Lok Sabha election gu results patbe riâ kechang ncheukeu hezie 4 riâ lei ze kacheu de lei. Zai Karnataka stateme ne namai lut ge sak ze kamneube merua hezie 5 ne hangge nam ze kamto rabe ze Karnataka state gu Legislative Council election bambe ziegene benai henaikum Lok Sabha election gu results pat rabe ziegene lei ze kacheu de lei. Zaine North India Bihar ge namai lut ge kelumbe gene mina hang 29me chai chang de lei ze acheu, zai mina 200 peireime penui hangge i mak ze nra di lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage Bihar Aurangabad district gene chai kangkie lei, mina hang 12me chai di lei ze sa lei. Zai Aurangabad district ge lumbe temperature 48 degrees Celsius hang chang lei ze sa lei. Zaine Uttar Pradesh state ge du lumbe gene election duties tewme mina hangna chai di lei ze acheu, zai mina hang sekuime lumbe gene penui hangge i mak ze nra di ze reheuki ge teiwang gai ze la lei ze kacheu lei. Zai Indiaram state benai Union Territory sena Lok Sabha seat 57 gu henaikum nalangbe pasenabe phase Lok Sabha election bam rabe ze nemai ncheukeu hezie 1 kam mai ge bam gu de lei. Zai Indiaram ge henaikum Lok Sabha election bam loi lube gu vote seidai rabe ze ncheukeu hezie 4 mai ge seidai gu lei. Zai Indiaram ge nemai state benai Union Territory sena Lok Sabha constituency 57 hangge nalangbe phase Lok Sabha election bam rabe ge ze seat 13 Punjab ge, medai Himachal Pradesh ge, 13 Uttar Pradesh ge, sekui West Bengal ge, deset Bihar ge, seruk Odisha ge, zaine kechum Jharkhand benai Chandigarh ge lei ze kacheu de lei. Zai vote kai ramme pelane 10.6 crores bambe ruage mpeumi ne 5.24 crores, zaine mpuimi ne 4.82 crores lei, zaine third gender kau ne 3574me lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam, Dima Hasao District ge Permanent Resident Certificate, PRC peiwang gai ze verification tew ra hangge pehî kai ntua gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Henai kum tingkum 2024 keru keu hezie 30 riâ kechangbe. Zaine Assam Dima Hasao District ge namai lut ge tingruibe gene Haflong gene Silchar tatbe gari mpuiki ramme tew nsia kam di ze gari ramme tatchi lak tibe ze chuna teleu ntia wang gai dai ze gari kediba tatchi lak rei leu sedu gari point ramme tanrui dai dau dui de lei ze kacheu lei. Zai Palestinianme gu sipaime bau Hamasme ne sa ze chuna ting ge Israel sipaime ramme ne Gaza ge Palestinianme je hereitewbe ze tew nsau ni na mak ta leine hezua ra hangge peu dui lei ze kacheu de lei. Aigene namai railangbe ncheukeu zie 1 tingkum 2024 kam mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.